eburaburu amaega yokorusio omwana oye asare nkamuna basaibandi au barenge ase enchere emoyo gokora ebinto bigocha kobakonya ase obogima bogocha omong'ina oyo ore kubuna omokoreri korocha ase abana abo naende oro buna omokonyi kobua mono ore buna omoigori bwa abana abo nigo achete na eburaburu eyarenge nyinge kabisa na kobaturubania na amang'ana abo omosaki tomakopambana mange aya n'amatoroki kuru KISII TV nigo yanyarikanete ase omong'ina oyomo oyo nyarete gocha koyia omwana oye korwa ase arenge gokora etalent yaye nigo twakumiti amagenda na amaseko na ebirero nigo twamanyire konyora muno omong'ina oyo niga agoteba omwana oyo muna tataeti korora nonye omwalimu omosometi niga amosomete egesongo ekemo gose omwalimu oyo ntomaeti ararete gose atenenete nigo anyarete komosomia egesongo ekemo naki abwatererete abwo no twanyorekanete muno omwana oyo niga akorere ataete gokora etalent yaye nabo igo omong'ina oyo nere komokania inwe abang'ina motakereti bana baino maya bache kogekonya chitalent nachi nyasaye arwete nabo togosaba muno omonguru tata nyasaye anyare kokonya abanka muna aba aiga no togoteba muna oyo omonguru tata konya abang'ina banka muna aba abang'ina ganyeri abaino amaya aya agocha na aya mambia gekorengereria aya amagega omwana muna kagosoma ngosoma are tokwengereria omwana muna tataeti gosoma ere buya gose ere bobe kindanyora yande ninyare koyabarentera kaunti ya KISII ase TV yetu ya KISII TV nigo nkorokwa abere Joshua.